Anèka sara'an bân Sena sè èghighiri Davina ro. È dâlem sinetron Terikat Janji ro. Ghulâ ngocol kadhâ' nèka polana bânnya' orèng abhânta Sena mangkèn. Arèya saloka rowa. من كان يعلم أن الله خالقه لا يرمين أبا بكر ببهتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين. وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ ustad, sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat sè akompol è pasemowan molja malem arè samangkèn, wabil khusus Kiai Ma'mun, Kiai Jazuli Gufron, Kiai Risna, Kiai Suro, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn. Sè molja tuan rumah sakeluarga, Kiai Adli, èngghi, sareng Nyai Nawati, sè samangkèn ka'dinto mabâdâ acara pengajian dalam rangka kolom rutin sholawat nariyah. Sè malar moghâ rajâ barokah, rajâ manfaat. Sadhâjâ khasiatta sholawat nariyah sè ampon termaktub di beberapa kitab, sè ampon èinformasiyaghi dâri orèng-orèngnga Allah, malar moghâ èparèngaghi dâ' ajunan sadhâjâ. Sè molja Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja ajunan, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Sobung hal sè palèng parjhughâ mangawali pamator abdhina mènangka petugas sè èparèngè tugas sareng MC kaangghuy apidato, angèng talaffuz "Alhamdulillahi Rabbil Alamin" sebagai ungkapan rasa syukur kepada Allah, karena Allah telah memberikan satu kekuatan untuk selalu melakukan kebaikan. Karena tanpa kekuatan sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah, tanpa daya sè èparèngaghi sareng Allah, maka abdhina sareng ajunan sadhâjâ sè akompol tidak akan bisa berbuat apa-apa. Ghun ollè pangaterro, tapè ta' tekka hajât. Tapè malem samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan, pangaterro bâdâ, terro akompola, terro hadira, bahkan tè bâri'-bâri'in ampon bâdâ informasi bhâkal è tempatna pangajiân, è tempat ka'dinto, kaulâ bân ajunan ampon la kadhungan niyat. Alhamdulillah, pas ghi' èpatekka hajât. Nikmat luar biasa. Sèra onèng para rabu, gara-gara papangghiyân malem arè mangkèn, Kaulâ ajunan ollè nadhrah khusus dâri Rasulullah. Ollè pangoladhân khusus. Èoladhi sadhâjâ sè bâdâ ka'dinto. Jangankan èoladhi sareng Ghustè Kanjeng Rasul Sayyidina Muhammad, èoladhi orèng wallina Allah saos è dhâlem katerrangan, sè orèng andi' nasib jhubâ', andi' takdir jhubâ', bisa èkasokanè èobâ sareng Allah dhâddhi takdir sè bhâghus. Napa polè kaulâ ajunan malem arè samangkèn pas ollè nadhrah khusus dâri Ghustè Kanjeng Rasul Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ ajunan malem mangkèn sambi maca sholawat, "Asyraqal badru alaina." Telah terbit satu rembulan, bulan-bulan yang lain redup. Sè laèn redup, sè laèn ta' peddhâng, ècapo' bulân sè sèttong panèka. Man huwal badru? Al-maqsud minal badri mangkèn panèka pasèra? Èngghi ka'dinto Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È nalèkana ampon Sayyiduna Muhammad ka'dinto mamancar, cahayanya mamancar. Sajâ'èpon ghi' bhuru munsyid, sajâ'èpon ghi' bhuru vokalis, tèra' mancorong, èlang tèra'-tèra' sè laèn. Èlang rembulan-rembulan sè laèn. Karna dâri sakèng peddhângnga Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ ajunan mungkin mangkèn nèka bâdâ nèng è jhuruwân. Jhuruwân lao' èngghi. Kaulâ ajunan mungkin mangkèn bâdâ jhuruwân lao'. Sè entar ka Madinah ka'dinto osa siap biaya 31, 32, 33 juta. Napa jân hotella? Mon hotella jân semma' berarti 35. Èngghi kan? Akomodasi jân mapan jân larang. 35 juta sè terro dâpa'a. Tapè kaulâ bân ajunan malem arè mangkèn bâdâ jhuruwân lao'. Ternyata para rabu, ka'dinto ta' osa 35 juta. Fisik ta' dâpa' ka Madinah, tapè atè molaè ghellâ' dâpa' ka Madinah. Atè dâpa' ka Madinah. Atè dâpa' ka Raudhah. Atè dâpa' ka Qubbatul Hadra. Dhâddhi mènabi ka'dinto atè bilâ dâpa', ka'dinto aslinna istilana kaulâ bân ajunan ka'dinto. Berarti molaè ghellâ' kaulâ bân ajunan ka'dinto bânnè dâri bâdâ jhuruwân lao'. Tapè kaulâ bân ajunan mangkat dâri jhuruwân lao' acabis ka Ghustè Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ma min abdin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." Dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Kabulâ sapa'a bhâi sè ngolok salam ka sèngko' dâri lèbât sholawat, maka mon orèng jârèya ngolok salam ka sèngko' lèbât sholawat, tang erroh èpabâli polè ka tang bhâdhân," dhâbuna. "Sampè' engko' bisa ajâwâb ka salamma orèng jârèya." Berarti kaulâ bân ajunan dhep-adhebbhân molaè ghellâ'. Jun-ajunan molaè ghellâ'. Pidato ka'dinto namong hanya memberikan semangat, tapi inti acara malem arè mangkèn, sè maos ajunan molaè ghellâ'. Sambungan molaè ghellâ'. Raden Kiai Haji As'ad Syamsul Arifin, pas kemudian membuat madaih, pujian-pujian kepada Nabi kalabân èpamadhurâ. Aponapa? Karena rata-rata sè noro' bânnè rèng alèm. Orèng awam sè ghi' ta' paham, nalèkana èpamadhurâ, maso' ka dâlem atè. Sella maso' ka dâlem atè, panèka sè dâpa'. Karna mènabi namong ghun onèng artèna, tapè namong cekka' bâdâ nèng otak, ka'dinto ta' dhuli dâpa'. Ma' bisa? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak pernah memandang tubuh kita, tidak pernah memandang paras kita, tapi, "Walakinnallaha yanzuru ila qulubikum." Allah ka'dinto ngolatè atèna ajunan. Maka, sèra saos, malem samangkèn, sè nalèkana dâpa' ka ka'dinto, molaè ghellâ' nalèkana os-maosan, pas dâteng akalèbâr nèng è mowa, pottrana, binèna, lakèna, rèng seppona, maka makè ta' entar pottrana sampèyan hadir ka ka'dinto. Anapa? Karna bilâ akalèbâr pas cekka' nèng dâlem atè, sareng Allah èolatè, ma' bâdâ nyamana rèya, ma' bâdâ mowana rèya, ghânèka. Ikuti cerita berikut ini. Nèko coba deh, cora' tegang sampèyan. Dhâddhi, bi' ghulâ beri iklan dulu. Ikuti cerita berikut ini. Dhimèn, bâdâ orèng andi' dokar. Jhâ' sakèng samangkèn mobil. Nèka ca'èpon orèng sè andi' dokar nèka, jhâ' rèng la andi' mobil, sekkoda cabis ka kèyaè. Ghânto alumni. Alumni. Sekkoda cabis ka kèyaè. Ghulâ maca nèng è buku kènè. Nèka ceritana bagaimana karomana Syekhana Khalil. Dhâddhi orèng ka'dinto, ca'èpon. Orèng sè sekkoda acabis nèka pas entar ka sala sèttong orèng. Sè rèng ta' andi' pas ngoca', "Empèyan terro acabis ka kèyaè?" "Oke, Ji, kèng ghulâ ta' andi' napa, ta' andi' kendaraan." "Torè noro' ghulâ." Dhâri polana ka'dinto torè noro' ghulâ, ka'dinto para rabu dhâri èstona. Dhâri èstona. Ghedhâng sè bâdâ è romana, ghuru, èkèng-bingkèng, ghuru, sè ghi' bâdâ nèng è bhungkana, la pas ètotto, èbhâkta ka kèyaè. Ta' rèng sè andi' dokar pas kaloppaè. Abit sampè' berhari-hari. Kadhi ponapa ghedhângnga kan la ondhung jenenge. Dhâddhi kan ondhung, dhâddhi ghedhângnga èlop, Pa'. Dhi-budhina sella èlop, sè andi' dokar nèka pas adhâbu sanèka, "Dhu, kaulâ kaloppaèn." "Èngghi, Ji, ta' napa mon la kaloppaèn." Akhèrra, torè mon acabisa, cabis. Ghedhâng sè èlop pagghun èsambi. Sè andi' dokar pas adhâbu, "Jhâ' nus-nodusi. Jhâ' nus-nodusi. Dâ' remma bârâmma ghânèka sampèyan mon pas acabis ka kèyaè nyambi ghedhângnga ghânèka. Ghânèka mella' ta' mella'. Meddhem ta' meddhem. Enga' empèyan sè katondhu ghânèka." Èlop, ghuru, èlop, ghuru. Mella' ta' mella', meddhem ta' meddhem. Dâ' remma ghânèka, Pa'. Tèghâl jhâ' ghulâ ta' andi' polè. Marèna parkara bân kèyaè buwâng, jhâ' ghulâ pon la kadhung matoron kaangghuy kèyaè. Sambi, apa yang terjadi? Ternyata ca'èpon, para' dâpa'a ka dâlem, kèyaè la ngambâ' nèng è lowar. Pas adhâbu ca'èpon, "Alhamdulillah, Pa'. Pajhât molaè ri'-bâri'na lèkèr-pèkkèr cè' terrona ka ghedhâng lop-èlop." Alhamdulillah. Abâ' jhât cè' terrona ka ghedhâng lop-èlop. Ternyata ka'dinto èpasaè di hadapan orang itu. Allahumma shalli ala Muhammad. Padahal, Pak, nèka melompat ghi, melompat ghi. Melompat kepada sejarah Rasulullah, ghulâ pernah mangghi dalam satu riwayat. Bâdâ orèng ari'-bâri' dhâ'ârân ka Kanjeng Nabi, pas paè'. Èpanyaman sareng Nabi nèka. Anu, mosèpa', ghuru. Sahabat, ghuru, akhèr tek. Ma' buruwânna Nabi rè pas ta' bâr-matabâr. Jhâ' biyasana palèng lambâ'na orèng. Kan paè'. Dhi-budhina pas adhâbu Kanjeng Nabi, terro arassa'ana nèka, iyâ pas paè' panèka. Cerita ini bisa dua maknanya. Bisa dua maknanya. Makna pertama, Nabi itu tidak pernah ingin mengecewakan kepada orang yang memberi. Satu. Yang kedua, bisa saja terasa nikmat bagi Nabi walau pahit. Kenapa? Dari saking ketulusannya yang memberi. Tapè sè èbâghi ka orèng paè'. Jhâ' sè paddhâng dhâ'ârânna. Paham? Èngghi. Bah, kan orang itu, maaf ya, orèng man ka ka'emman ka'dinto masa' ngabâs suguhan. Jhâ' rèng sè èabâs kaèstowan. Paham? Makè suguhan ampon larang-larang mon pas èsebbhut bân ghâ-arghâna. Ngèrèng Ustad dhâ'âr kan. Ka'dinto abdhina pajhât la nyadhiyâ'aghi ajunan. Mellè kajhi arina. Ya kan bâdâ arina, anu, arina Ji Mukmin, ro. Kan andi' anu roti, ghuru. Ya jhâ' ko' ta' tao polè, la. Bâdâ è Mekkasân kan jhâu ghâllu, rè, kan. Nèka kaulâ mellè kajhi arina, anan Ji Mukmin dhing-ghândhing karo. Nèka larang kèto, èpo. Sapa sè aghâluno'a? Dhâddhi kan bahasana kan sanèka. Arèya ngatorè apa nyolak, rè? Bhender. Padâ bân sanèka, na. Padâ bân orèng maburung. Empèyan maburung, maburung orèng. Bhender, ghi? Maburu nganan orèng. Bâi bâktona maburu, rowa ngoca' sampèyan. "Tegghâl, ghi, anan sampèyan mandhâr ollèya sè bhâghusân bân anan ghulâ." Apa ta' ngènyè' nèka? Kan èngghi, ghi? Bâh, nèka kan tèngka nèka kan ngènyè' nèka. Sampèyan pottrana tegghâl dhâr ollèya sè bhâghusân bân dhi' ghulâ. Kan ngènyè' nèka. Sala lè paburung bâgi nga' nèka. Bânnè sanèka, "Tegghâl ka'dinto ghus-bhâghus." Kan sanèka kan? Dâ' budi tadâ' napa. Kan begitu kan? Bânnè, "Dhâr ollèya sè bhâghusân bân dhi' ghulâ." Apa? Anèka sara'an bân Sena sè èghighiri Davina ro. È dâlem sinetron Terikat Janji ro. Ghulâ ngocol kadhâ' nèka polana bânnya' orèng abhânta Sena mangkèn. Arèya saloka rowa. Iyâ, ro'-noro' rowa ko'. Molaè ta' èsangghu ma' kaè ta' noro' ka perkembangan zaman rowa kan. Iyâ, ghellâ' ra. Allahumma shalli ala Muhammad. Pola kèng nèngghu sampèyan, Kèyaè, jhâ' ghulâ bâdâ è kanto, wa' sinetron ghi' bâdâ è roma. Iyâ nèngghu mowana sampèyan ghulâ. Dâ' kamma ghi' sè tèngghu, iyâ potongan-potongan rowa nèng iyâ. Wis, pangoca' ma' ghi' nyongngo'an, mon sampèyan padâ nyongngo' dhu ma' ngoca'è kèyaè. Para rabu. Tèngghâl nèka. Torè nang-tennang, jhâ' rèng sampèyan ka kanto nè bânnya' masalah. Thank you, Pak DPR. Makè DPR pagghun andi' masalah pagghun. Bisa ghu tadâ' masalah jhâ' nèka. Pak Kalèbun pagghun andi' masalah. Musleh. Masalah malolo. Keluarga binè sakè', mèkkèrè santrè. Oh, kabbhi bâdâ. Èngghi, possa' è kanto panèka. Kan sampèyan masalah. Ghulâ bermasalah. Dhâddhi antara sè apidato bân sè ngèdingngaghi adalah manusia-manusia bermasalah. Bhender, bhender, ghi? Cuma versinya beda-beda. Apa makè Banser? Bâ, ghuru sè manjheng Banser. Ghuru kèng maghâghâ. Sebenarnya ada dalam di sini. Pagghun bâdâ sè èkaberrâ' jhâ' bab napa, bab napa, bab napa. Makè tokang syuting. Makè tuan rumah. Aro la ghellâ' wa kèk-nglèkèk rowa. Kalèbun seppo, pagghun masalah. Tapè, maaf, maaf. Anapa sampèyan mangkèn ma' hadir? Karena hadir ka sholawat nariyah. Sholawat nariyah nèka adalah èsebbhut tafrijiyah. Apa tafrijiyah? Penyelesaian masalah. Ya, amin, amin, amin. Penyelesaian masalah. Sè bisa malegga dâdâ. Dhâddhi, bâdâ istilah, "Farrajallahu hammahu." Maka akan melapangkan Allah hammahu kepada kesusahan, wa ghammahu bân kesusahan, karotakan. Mangkana èkoca' tafrijiyah. Bârâmma kalimatta? "Wa tanfariju bihil kurab." Maèlang, malapang, malegga kalabân barokana Nabi Muhammad è dâlem shalawat kènto. Al-kurabu, èpaèlang. Napa? Al-kurab. Kurbah, kurbah, kurbah. Ghânèka jamak. Kurbatun, kurbatani, kurabun. Dhâddhi kurab, al-kurabu, semua masalah-masalah, semua karèkongan-karèkongan. Lobâr marèna. Amin ya rabbal. Napa polè pas ollè barokana nèka? Ghâruwa. Mon ro totop, ro. Almarhum Al-Arif Billah Ki Haji Sufyan Miftahul Arifin, Mursyidut Thariqah Naqsyabandiyah. Allah. Panèka dhimèn sè menyebarkan shalawat nariyah, beliau ka'dinto ijazana dâri Ki Muhammad Nungsari. Ki Muhammad Nungsari ini walina Allah. Pottrana èngghi sè biyasa bimbing ajunan Ki Abdul Qadir ka'dissa. Èngghi kan? Ki Sufyan Miftahul Arifin. Beliau ka'dinto kakaknya guru abdhina, guru abdhina ka'dinto Ki Hasan Abdul Wafi. Allamah beliau. Raden Kiai Haji Khalil As'ad, yâ, ta' osa terrangaghi, biyân la tao kabbhi. Pottrana Kiai As'ad Syamsul Arifin, sè abimbing kaulâ bân ajunan secara rohani. Betul? Terro ollè barokana. Barokana beliau. Pas ongghâ polè, terro ollè barokana Al-Imam At-Tazi. Amin. Ongghâ polè ka attas, terro ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wuh, marè. Alhamdulillah. Kèng ghulâ mènta tolong marè nèka. Marèna mon la bâdâ kabhâr kadhâ' nèka abâ' la molaè lega. Sènggi? Abâ' la molaè lodhâng atè, ghuru. Pas lagghu' ternyata sè berrâ'-berrâ' otang, ro. Lu èdingngaghi, ghuru. Sè lagghu' la molaè berrâ'-berrâ' otang, ghuru. Pas ternyata èberri' jalan keluar sampèyan, dhuli kabâjâr. Dhuli kabâjâr. Aponapa? Karena dhâng-kadhâng ghulâ bân panjhennengngan kènto ta' pona otang, bânnè kèng ta' pona, kèng ta' èkabâjâr. Abâ. Abâ andi' otang 50 juta ompama. Ngennèng arèsan 50. Karo ta' èkabâjâr. Pas ngoca', "Pola rèya potter ghâllu." 50 rèya potter ghâllu. Bhender, bhender, bhender. Dhâggi' rèya hasèlla kan 50 polè. Arè pas kabâjâr. Lah, niat yang seperti itu kemudian dipantau oleh Allah. Oh, arèya ta' èhlas orèng rèya. Arè berarti rè in-maènna. Ta' èpakowat majâr. Tapè mon 50 juta abâ' ngennèng arèsan, èkala' sè 50 juta, èkabâjâr. Mon ghun urusan anu, nemmo-temmo, sè pentèng abâ' ta' andi' hukukul adami. Kabâjâr. Ternyata bi' Allah, lagghu' du malem, tello malem, èberri' kaghâmpangan, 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 kaghâmpangan. Begitu. Ndhu, makè amin, mon ta' èbâjâr. Alhamdulillah, sakalangkong. Ya, mangkèn nèka dâpa' ka jhâman 2026, pon. Bârâmma 2026? Sè andi' otang bengngèsan bân sè maotang. Sè andi' otang lebbi bengngès, lebbi kerras ketimbang sè maotang tako'. Èpangghi kamma, kè. Bâdâ'ân orèng mènta ca'-bâca'an ka dân kaulâ. Tamoy, nyo'ona ca'-bâca'an. Ghâbây napa? Naghi otang. Bârâmma. Jhâ' rèng sè andi' pèssè tako'. Padâ bân orèng ajhuwâl bhâko lambâ'. Ta' langkong, langkong. Bânnè mangkènan, mon mangkènan kan ampon bânnya' ji-ajji andi' pabrik-pabrik, pabrik. Jadi, ponapa? Bhâko Madhurâ èbelli orèng Madhurâ kan mangkèn pon nèka. Oh, hebat ampon, luar biasa, masya Allah ampon. Mon bilân kan bhunten. Pabrikan sè anu, Djarum napa ya. Lambâ' kan lucu. Sè andi' bhârâng tako' ka sè andi' pèssè. Sa'anu jârèya. Sè andi' bhârâng. Iyâ. Kan bâjâna empèyan mon andi' mobil, coba mon andi' mobil, mobil empèyan. Empèyan adhâghângnga, bhender ghi? Sè andi' pèssè nèka napa can orèng sè andi' bhârâng? Saporana, Pak. Mabâ ghâllu arghâna. Tèghâl èjhuwâl ka rèng laèn. Kan begitu. Nèka kan dhâghâng, kan bhender. Mon nèka bhunten. Sè andi' bhârâng, tako' ka sè mellèya. Akhèrra para rabu, karna èpangghi rèng Madhurâ jhâ' sanèka. Adâ' jhâ' ècèccè', Bang. Ècèccè'. Opo? Sè nyèram bhâko, lem-samalem la ta' torengngè', ta' tonapa. Adâ', akhèrra ponapa? Ghun karè lakona. Itu bertahun-tahun, loh. Ma' onèng bân Ki Musleh. Sekitar è compo' panèka tokang tamana bhâko. Sampè' nèser. Mon lambâ' can èkoca', sampè' bâdâ bahasa sanèka. Mon lambâ' bhâko rèya adalah daun emas iku. Karena ketika daun èpolong pas èpasat, bisa mellè emmas. Mon satèya, bânnè daun emmas rèya iku. Arè sè namen ollèna ajhuwâl emmas. Rè'-marè'na pas ghun ollè daun. Bânnè ollè emmas polè. Nèser ghulâ ngabâssaghi kassa'. Nèser. Tapè mangkèn alhamdulillah. Alhamdulillah, Madhurâ ampon sudah dibeli oleh orèng Madhurâ dhibi'. Wah, nah, sèpa mangkèn. Mangkèn roko' bâk tebbel, anu, kokossa bâk tebbel. Alhamdulillah. Mandhâr barokah kabbhi. Mandhâr manfaat kabbhi. Pola sampèyan sè hadir malem arè mangkèn, sè andi' masalah tentang ana', sè andi' masalah tentang keluarga, pola palastarè. Pola lastarè, èberri' jalan keluar sè bhâghus. Seperti apa jalan keluar sè bhâghus? Allah yang tahu. Allah yang tahu. Mon ghulâ bân panjhennengngan jhâ' tor-ngator Allah. Ta' onèng napa ghulâ bân panjhennengngan. Jhâ' apa yang akan terjadi besok, ndak sè tahu. Ma' pas ngator Allah, ma' nyarè lako. Bhender, ghi? Tèka lamon. Sè penting abâ' anyo'on ka Allah. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad. Tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu. Torè areng-bareng. Wa tuqda bihil hawaiju. Wa tunalu bihir raghaibu. Wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Napa polè bâ'-abâ'ân nèka ampon memasuki umur senja. Pas ta' semma' ka Ghustè Kanjeng Nabi, panèka teppa' ka orèng palang-apalang. Bâdâ pangarang kètab asmana Ibnu Athaillah As-Sakandari sè ngarang kètab napa? Al-Hikam. Ka'dinto adhâbu, "Mon orèng kapanèka bilâ ampon la tapo' ta' ghâjâpo', sè apasa'a sunnah, karna la ring-ghâringen." Kan mon la èlop kadhâng nèka. Abhâjângnga malem la padâ èlop rè kan. La jâgâ sala, aghentang sala, la nyok-nyok-nyok. Dhâddhi istilana beliau kènto, "Man fatahu siyam wal qiyam," sanèka. "Man fatahu as-siyamu wal qiyam," sanèka. Sapa orèng sè eppot, eppot nèka berarti eppot nèka la ta' mampu pon. As-siyam, puasa sunnat, wal qiyam, jâgâ malem. Nèka pas adhâbu beliau, "Falyashtaghil nafsahu bis sholati 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam." Mon la padâ ta' mampu, la po'-alpo', la pabânnya' maca sholawat bhâi. La pabânnya' maca sholawat bhâi. La wah lang-ngolang sholawat. Karna sholawat ka'dinto para rabu hebat. Mator hebat kaulâ, tong, adâ' bâktona. Adâ' bâktona. Jadi adhâbu, mon èbâca rèya, mandi kol satèya adâ', adâ', adâ'. 24 jam. Sip, ghi. Ghâghâ. Sip. Adâ' bâktona, adâ'. Dhâddhi mon sampèyan maca sholawat, dhâddhi padâ bân toko, toko Madhurâ'ân, 24 jam. Bukka' malolo jâ', Pa'. Adâ' notobhâ, adâ'. Bukka' malolo. Sèpa', kan? Dhâddhi, sampèyan maca sholawat, 24 jam. Adâ' bâktona. Bilâ sè mandi? Mandi kabbhi, ko'. Oke, nyeleno-mano, Pa'. Aponapa ghi ma' mandi bu kabbhi, ghi? Sampèyan mon maca sholawat, ghuru berarti èbukka'i labâng, ko'. Karena Nabi Muhammad ka'dinto pernah èdhâbuwi sareng Allah secara khusus, "Wa izzati wa jalali, law atauni min kulli tariqin wastaftahu li min kulli babin, lama fatahtu lahum hatta yadkhulu khalfaka." Demi tang kamoljâ'ân, ya Muhammad, ya, tètènè, ya, èko. Demi tang kaagungan, ya Muhammad, ya, ètètènè, ya. Sapa bhâi orèng sè acabisâ ka sèngko', lèbât labâng dimma bhâi, lèbât lorong dimma bhâi, pas mènta bukka'è labâng, wallahi bi' engko', demi tang kamoljâ'ân, bi' engko' ta' èbukka'ana labâng. Sampè' orèng jârèya acabis ka engko', bâ'na bâdâ è adâ'na. Mon bâ'na ta' èsambi, ta' èbukka'ana labâng. Ya, berarti kan mon orèng maca'an sholawat kan nyambi Nabi Muhammad malolo. Mon nyambi Nabi Muhammad malolo, ta' rèng èbukka'è malolo. Mangkana jhâ' la-nyala ka orèng sè ahli sholawat. Nolaè, Ka'. Nolaè, Ka'. Anapa? Ghâruwa orèng sè malolo èbukka'è labâng. Tako' taloccor nèka'na nè. Langsung ècandhek sareng pasèra? Sareng Allah. Allah nèka pernah ajhânjhi sanèka. Malaèkat Jibril ka'dinto pernah rabu ka Nabi Muhammad, bâdâ salam dâri Allah. Sè nèka anu, rè, bestie, bestie. Teman dekat, toh. Teman dekat bânnè rèng juruwân lao', Malaèkat Jibril. Ah, mon sampèyan kan bestie-na kan palèng kalèbun, DPR, apa. Nèka, Malaèkat Jibril, tanggung-tanggung jâ. Rabu malolo, mon sampèyan ampon. Ampon, ampon. Jhâ' kanca'an. Ta' mampu. Bâdâ dhâbu jâ, pon, mon pas bâdâ manossa paddhâng ka malaèkat dalam bentuk yang asli, pastè buta, iku. Nabi Muhammad ma' kowat. Laèn, ghi. Bâddhâna kowat, è. Mon dhi' ghulâ bân sampèyan, bella jâ' la pola. Bella, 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 bella. Bella. Bâdâ orèng pas adhâbu, "Anapa ta' ènggi Nabi Muhammad ma' èkalolo'è malaèkat, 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 malaèkat?" Jhâreng Nabi Muhammad èpangghi bâddhâna kowat. Ma' èpangghi jâ' kowat. Pernahkah Nabi Muhammad mengeluarkan kekuatan malaikat ketika ada masalah? Jâ' tadâ'. Coba mon bâdâ rèng la-nyala ka Nabi Muhammad, pernah Nabi Muhammad lok-olokan, "Malaèkat, pabhângka." Adâ'. "Malaèkat, pabisep." Adâ'. "Malaèkat, bhântèngngaghi." Adâ'. Dhâddhi èpangghi bân Allah, "Oh, kowat Muhammad, yâ." Mon rèng juruwân lao' jâ' berri' malaèkat, yâ. Dâ' karèna orèng. Ngerti, ngerti, ghi? Ngerti, ghi? Ngerti. Kan ghi, kan? Jhâ' mon nèng masyarakat sè koca' bhâjing asli, ghuru. Sè datar, anu, nè, datar. Ta' mangko sakalè, mon marlo malemmes. Ghuru sè cè' hebat, aku. Katèmbhâng ghuru pas ka bârâ', ka tèmor, pas ghuru la tantangan, mon lho. Ghuru anu, ngonca' ghuru nyaman, ghi. Tapè mon anu, neng-neng, èngghi, èngghi. Yèn jhâ' la sala, lobâr. Paham, paham, paham? Paham? Bâdâ salam Nabi dâri Allah, iku. Dâri pusat nèka. Bâdâ salam Nabi dâri Allah, iku. Sè pusat langsung. Adhâbu Nabi, "Salam èngghi, èngghi. Ponapa jâ' pon? Bâdâ kabhâr ponapa malaèkat dâri Allah?" Pas adhâbu, nèka ta' èkorangna, ta' èlebbi'na. Ta' èkorangna, ta' lebbi'na. Pas adhâbu, "Inna sanurdika fi ummatik wa la nasu'uka." Coba. Kalimatta ka'dinto. "Kami akan berusaha ridho kalau urusan umatmu, Muhammad." Dâ' remma bhâi, ridho kok. Kalau urusan umatmu. "Wa la nasu'uka," dan aku tidak akan menyakitimu. Enjâ' engko' mon urusanna ommat dhâbâ. Dhâddhi pajhât la, ta' langkong. Mon la èkaleburi Nabi Muhammad nèka para rabu. Huh, bânnè nèka, mon. Berarti la cè' èkaleburina bân Allah. Mon la èkaleburi, dâ' remma jhâ' rèng-rèng èkaleburi. Padâ sampèyan lebur ka orèng, jhâ' ghi' ta' mènta la èberri'. La arè pagghun pèkkèrra man-dhâmman rèya. Ngartè kok la ngartè la, ngartè, ngartè. Ngartè, ngartè. Jhâ' sampèyan anu, sampèyan. Mas, mas. Dhâddhi sampèyan ghi' ta' mènta la èberri'. Bânnè rowa, Bok. Coba, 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 coba mon dât-ngodâdhân mangkèn, ghi, mon seppo-seppo, maaf, ta' mengikuti perkembangan zaman. Sè dât-ngodâdhân, ro, lè. Aro mon ghi' ta' cinta, ro. San la ulang taon, ro, lè. Ghâruwa sè ulang taon, ta' ngabâlâ jhâ' terro napa. Tapi orèng sè cinta berusaha ingin tahu apa yang dia inginkan. Maso', maso', maso'. Oh, wala, wala. Sèngko' ta' pangalaman, ayo. Jadi, dia ingin tahu apa yang dia inginkan. Dhâddhi ghellâ', karowa bur-lebur tas, karowa. Apa bârnana? Anu, merek apa, ya? Mellèyaghi. Dhâggi' san pas èberri' hadiah, surprise. Èbukka', das, pangoca', "Mè' onèng sampèyan jhâ' terro nèka." Begitu. Paham, ghi? Dhinèng Nabi Muhammad ka'dinto pajhât yang tidak bisa disentuh sama sekali. Perasaan Nabi Muhammad nèka cè' lowassa mon urusan ommat. Mon urusan keluarga Nabi Muhammad èteggès. Sampè' Nabi Muhammad adhâbu, "Lau anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha." Anu, coba. Jhâ' sakèng Fatimah ana'na Muhammad ghuru ngèco', ghulâ dhibi' sè nogellâ tanangnga. Coba. Mon ka anu, mon ka keluarga dâlem, teggès Nabi Muhammad. Kè mon ka urusan ommatta, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Tang syafa'at bi' engko' èbâghi ka tang ommat sè jâ-rajâ dhusa. Coba. Jhâ' la nyala mon ka ommatta Nabi Muhammad. Nabi Muhammad cè' ta' tarèmana, ro. Lho, èpangghi sareng Allah. Jhâ' bur-leburrâ Nabi Muhammad, èko mon ommat tadi salamet. Maka mon urusan ommatta Nabi Muhammad. Dâ' remma dhâbuna, "Inna sanurdika fi ummatik wa la nasu'uka." Engko' berusaha ridho mon urusan ommatta bâ'na jârèya. Bân engko' ta' berusaha ingin menyakiti dirimu. Luar biasa. Kabar bahagia, wahai para pecinta sholawat nariyah. Bilâ ajunan ka'dinto lebur la maca sholawat enga' panèka, berarti ajunan ka'dinto ampon sudah mendaftarkan diri untuk menjadi orang yang dekat dengan Nabi Muhammad. Berarti sampèyan kalau sudah mendaftarkan diri menjadi orang yang dekat dengan Nabi Muhammad, berarti calon panjhennengngan ka'dinto bhâkal èrèng-parèngna. Rèng-parèng yang mungkin tidak dikira-kira sebelumnya, karena Allah tahu apa yang Anda inginkan. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, mon Allah ta' osa nya-tanya'an ka tatangghâna, ta' osa nya-tanya'an ka tatangghâna sampèyan, apa sè èkaterro, karena ghâna karettek, apa sè èngen-bângen, sadhâjâna Allah onèng. Karena Allah ka'dinto alimul ghaibi wasyahadah. Allah ka'dinto mengetahui apa yang gaib dan apa yang terlihat. "Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah." Sè èpapeddhâng bân sampèyan bâdâ hèsabbhâ. Sè èkakertek bân sampèyan sè ta' èpapeddhâng bâdâ hèsabbhâ. Allah tao kabbhi. Tapè jhâ' ter-kobâtèr, "Fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha." Bisa saja Allah makè la onèng, nyapora, iyâ la ta' arapa, iyâ la ta' arapa. Bisa saja demi memberikan pembelajaran, bi' Allah èsèksa. Mandhâr teppa' ka sè èsapora. Dhâr ta' teppa' ka sè èsèksa. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah. Sakalèyan aghi', sakalèyan aghi', malè barokah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tor sakalangkong. Ètambâna sakonè'. Kaulâ saporana bukan mau mengecewakan, tapè kaulâ pon ollè 45 mennit, insyaallah. Kaulâ bukan mau mengecewakan, tapè bi' kaulâ tambâna sakonè', karna dân kaulâ adhingghâl orèng sè songkan è compo'. Dhâddhi kaulâ ghi' buru, bukan tidak segera berangkat, tapè ghi' pa'-mateppa', ghi' ponapa, obhâtta ghi' pa'-mateppa' bân laèn-laènna. Pon. Para rabu, kaulâ sè cè' èareppa arè mangkèn panèka, malem mangkèn nèka, dhâri perkompolan sholawat nariyah nèka, di samping khasiat-khasiat sè èsebbhut, bâdâ sèttong, kompakka orèng Islam. Dari semua kalangan dan semua status sosial. Kompak. Lho, nèka sè èarep sareng Rasulullah. Nèka sè dhâddhi kabhunga'anna Rasulullah. Karna lambâ' pernah ausul ta' ètarèma bân Allah. Èngghi, tello' parmènta'anna Nabi, duwâ' sè èparèngaghi, sèttong ta' èparèngaghi. Ka'dinto Nabi anyo'on neng masjid ijabah è Madinah, ghi' bâdâ mangkèn. Sèttong sè èpènta. Nyo'ona ommat abdhina jhâ' pamatè kalaparan. Alhamdulillah, mon masalah sè dhâ'âr ta' osa asarè. Konjhângan, ghulâ. Ghulâ. Sampèyan èngghi la ta' osa asarè, to. Mon sè marantau-marantau, ghuru bânnè kèng nyarè dhâ'ârân, ghuru. Terro mellèya mobil, terro abiayana ana'. Kan sanèka, kan? Mon masalah dhâ'ârân, terjamin. Kor la ngala' sabâdâna. Oh, mon coba nè orèng Madhurâ, konana ghuru. Rèng kona lambâ' ta' mèkkèr nyama. Sè penting èdhâ'âr. Bhender? Mangkèn kan bâdâ ètanya'aghi bi' embana, "Kanapa bâ'na, Cong?" "Kentucky bhâi." "Apa Kentucky jâ?" "Iyâ, rèya bhâi." Pas dhâ'âr bân embana, "Apa jâ ko' ajâm rèya?" "Iyâ, mon Kentucky apa? Ko' sapè dhiyâ?" Iyâ, jârèya. Kan dulu kan ndak berpikir apa nama, bagaimana tampilan, kan ndak kan. Yang penting isi kan dulu kan. Mon mangkèn kan tampilan apa kan. Essèna adâ' apana. Ngghi kan? Wes. Sè nomor dua, du'ana Nabi ini, "Ya Allah, jangan matikan umat kami bersama-sama dalam keadaan kena banjir, tasellem. Tasellem. Matè ollèna tasellem." Alhamdulillah, kaman. Mon jhât ngobâtèrraghi, mon kanto ta' patè ngobâtèr. Kepulauan, no? Gili Ghentèng, Gili Raja, bân laèn-laènna. Kan teppa' jhâ' èkalèlèngè tasè'. Dâ' napa? Alhamdulillah. Ta' pas ongghu pas sampè' terjadi meninggal dunia. Adâ', adâ'. Alhamdulillah. Tsunami ta' nomo-nomo. Pèra' ghuni ka'emma jhân bâdâ tsunami, kanto tadâ'. Tsunami kanto aghureng tempe. Bâdâ, Lè' Mi. Ghureng tahu. Pokok bâdâ è dâpor parappa'na hoso'. Tsunami. Hah? Ai bâdâ. Saè, Lè' Mi. Allah. Ghulâ polana ngoca' alè' molaè ta' cangkolang. Mon saseppo, saè, Bu Mi, tako' ma' sangko. Muslè rèdhâ ngodâ, wah, co-ngocowan sè towa kan èko. Yâ, mon alè' kan mabâ'ân, biyasa co-koco sè towa. Hadir, Lè' Mè. Alhamdulillah, dhâr sehat, Lè' Mè. Ma' jâwâb kabbhi. Wes. Sèttong permintaan. Nèka, nèka, bhârengngaghi. Ya Allah, nyo'ona ommat abdhina jhâ' patokaran. Tadâ', ta' bisa. Ta' bisa. Ta' bisa. Sampè' Allah nèka adhâbu neng dâlem Al-Qur'an, "Walau sya'a rabbuka laja'alan nasa ummatan wahidah, wa la yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk." Dhâbuèpon Allah, "Jhâ' sakènga Allah rè kasokan, Pangèranna bâ'na jârèya Muhammad kasokan. Adhâddhiyâghi manossa rè, padhâddhiyâ sèttong manhaj, dhâddhi sèttong ommat, bisa. Tapi sifat manusia yang tidak bisa. Wa la yazaluna mukhtalifin, mereka itu tidak pernah berhenti, selalu berbeda-beda. Illa man rahima rabbuk, kecuali orang yang memang telah diberi rahmat oleh Tuhanmu." Dhâddhi, empèyan ini kan berbeda-beda. Status sosial beda, betul? Muka beda, orang tua beda, latar belakang beda. Beda. Kèng, anapa ma' bisa apolong? Jâwâbbhâ sèttong, karena oleh rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kaulâ berharap bahwa kompolan sholawat nariyah ka'dinto adalah bisa menyatukan umat. Amin. Sè berbeda-beda nèka. Amin. Alhamdulillah. Ada. Masa apa hanya tanyaan empèyan? Jhâ' tadâ'. Empèyan napa kalakoanna? Atanè, ka lao'? Ada. Sampèyan napa? Pejabat, ka kantor? Ada. Aghâlluy kabbhi. Aghâlluy, Pak. Katojhuna dâ-padâ. Sampèyan ma' nèng ètta ghi' mon. Nèng è bâbâ, kan ta' èkataowè orèng. Èarghâi ghulâ bâsana nèka, èngghi èangghuy. Jhâ' ghulâ mon pidato, bâ kanto bâdâ son, ghuru bâ orèng bâ ngoca', "Manjeng, Kè!" "Ngerset, Kè!" Sanèka. Bhender? Anapa? Karena nèng è roma empèyan ghun ngabâs YouTube, san la dâpa' nèng ghuwâ langsung. Pas usah, pas ghun ngabâs son. Nèka biyasana mon binè'an, mon lakè'an kan cuek, ya. Sè pentèng la hadir. Tadâ' rowa kan matè' polè. Mon binè'an harus face to face. Jhâ' rèng binè' nèka para rabu, maaf, ghi. Rèng binè' nèka penampilan nèka ghi' èpèkkèr. Coba lakèna mon abhi kalambhi san entara onjhângan. "Jhâ' ngangghuy sarong jârèya, ra." Nah, bhender, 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 bhender. Sampè' matchingnya itu disebut. "Ah, jârèya jhâ' rèng coklat, pas ngangghuy sarong jârèya." Ah, bhender, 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 bhender. Ah, bhender. Kan salèn, salèn. Ah, tina, torot. Torot, salèn, sampèyan torot, ta' sanèka ta' èberri' kopi, sampèyan. Adhu, bun, bâlâi ta' ngèdingngaghi. Ah. Mon lakè'an, wah, kerso' la kerso'. Becca saparo la becca saparo. Sè pentèng sret, èangghuy, bâ. Marè, bâ, nom. Songko' rèng mèrè. Dâ' masalah, la dâ' iyâ, la dâ' iyâ. Mè' onèng Gus Baha. Onèng, kan? Bârâmma, ro? Kadhâng la songko' kor la cekka'. Kèng jhâ' atanya èlmona cè' alim. La ghuru nyamana sudah tidak berpikir tampilan luar, tapi dâri dâlem, masya Allah, alamah, pengetahuannya luar biasa, pendekatan dirinya kepada Allah luar biasa. Anapa? Hafal Quran. Sedeng ghântheng kadhârâ ta' apal sakalè, jhâ'. Yasin alèng-lèng-lèng. Yasin alèng-lèng. Uru, jhâ' maca Qul ya ayyuhal kafirun, ta' lem tatemmo bân lakum dinukum waliyadin. Ta' lem tatemmo bân lakum dinukum waliyadin. Arèya bârâmma, ma', apèddel-pèddel, yâ. Tapi ternyata sampèyan mangkèn sudah mulai sedikit, walau banyak masalah, beban sudah mulai corak bâk lorga, ya. Corak bâk lorga. Dhâggi' sampèyan marè sholawat nariyân, molè ka roma samènggu, ghi' tadâ' sholawat nariyân polè. La mulai serret polè, la. Pèkkèran la mulai sempek polè. Sè nyaman dâ' roma, ta' langkong, ghi? Kan mangkèn la èlorghâi. Kan èlorghâi mangkèn, kan? È compo' sampèyan jâgâ lorghâ nèka jangan sampè' serret polè. Dâ' remma carana? Paistiqomah maos sholawat nariyah. Jhâ' la bân bâkto 11, sanèka. Iyâ, mon 4444. Ta' tao sè matora. Iyâ, mon kèng ngatammaghi sampè' pètto arè kan tadâ' masalah. Kèng niat ngatammaghi, ya, saarè ngabis nèka, saarè nèka, tadâ' masalah. Jhâ' bânnè wajib. Bânnè wajib. Kèng mon parappa'na sompek nè, ser-ser mangkè tello arè. Jhâ' parappa'na sompek. Mon ta' sompek, mangkana kan bâdâ dhâbu, "Engko' rè semma' ka orèng sè atèna jârèya parappa'na ancor." Dhâddhi mon orèng parappa'na ancor andi' masalah, Allah nèka semma'. Ma' ètemmo jhâ' semma'. Jhâ' sampèyan bâ wirid. Otomatis, Pak. Ta' osa soro, otomatis, Pak, èsarè. Maka malah padâ kadhâ, Pak, loco, Pak. Anu, yâ, ta' ngataowè tang tasbih sè mellè. Ta' ngataowè tang tasbih sè ollè asajârâ ro, yâ, kok. Ri'-bâri'na dâ' emma. San la bâdâ corona, buru maca mal-amalan. Coronana èlang, èlang bân bi' tasbihna. Aduh, ya Allah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semua, kok kan la ngabâlâ ghi' buru ghi' atowat bhâi bân, Bu. Mudah-mudahan moghâ rajâ manfaat, mudah-mudahan moghâ rajâ barokah. Acara ponapa, Pak Sugeng? Abdhina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli shalatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad, tanhallu bihil uqad, tanhallu bihil uqad, wa tanfariju bihil kurab, wa tuqda bihil hawaij, wa tunalu bihir raghaib, wa husnul khawatim, wa yustasqal ghamamu wajhil karim, wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma altuf bina fi taysiri kulli asir, fa inna taysiral asir alaka yasir, fa nas'aluka at-taysira wal mu'afata fid dunya wal akhirah. Ya muyassiru yassir, ya mudabbiru dabbir, ya musahhilu sahhil, sahhil alaina kulla asir, bijahil basyirin nadhir. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim lana bil khair. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, la tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan aw mahruman aw matruda. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.